Фәнил Темирйән улы Күзбәков 1952 елдың 2 декабрендә Башҡорт АССР-ның хәҙер Башҡортостан Республикаһы Мәләүез районы Әбет ауылында күп балалы ғаиләлә тыуған. Ул 8 бала араһында 6-һы була. Төньяҡ флотта хеҙмәт итә, өлкән матрос. 1979 йылда Урал дәүләт университетының журналистика факультетын тамамлай. Санкт-Петербургта аспирантурала уҡый, докторантура үтә. Тарих фәндәре кандидаты һәм филология фәндәре докторы, ғилми дәрәжәләренә эйә. 2 улы, ҡыҙы, ейәне, ейәнсәре бар. Йәшәйеш ҡанундары шиғри йыйынтығында шәжәрәһе баҫылған. Фәнил Темирйән улы Күзбәковтың хеҙмәт эшмәкәрлеге. 1983 йылдан Башҡорт дәүләт университеты уҡытыусыһы. Бер үк ваҡытта 94-96 йылдар Башҡортостан Республикаһы Президенты аппаратында баш белгес. 2005-9 йылдар Башҡортостан Мәғарифты үҫтереү институты ректоры. 2009 йылдан Башҡорт дәүләт университеты уҡытыусыһы. Бер үк ваҡытта Ағиҙел журналының шиғриәт бүлегендә етәкләй. Фәнил Күзбәков 300 самаһы фәнни-популяр хеҙмәт, шулай уҡ Башҡортостан мәҙәниәте буйынса студенттар һәм мәктәп уҡыусылары өсөн әсбаптар авторы. Ғилми хеҙмәттәре. Газета жанрҙары, публицистика, история культуры башкир, башкирская журналистика как явление этнической культуры, рухият ҡотҡарыр, современные средства массовой информации Республики Башкортостан. Шиғри йыйынтыҡтары. Бәйге, өмөт шәмдәлдәре, һағыш, йәшәйеш ҡанундары. Башҡорт шиғриәте антологияһында шиғри шәлкемдәре баҫылған. Шиғырҙары рус, төрөк, татар, ҡалмыҡ, балҡар һәм башҡа телдәргә тәржемә ителгән. Матбуғат биттәрендә, йыйынтыҡтарҙа уның хаҡында ижад тураһында 40-тан ашыу мәҡәлә донъя күргән. Библиографик характерҙағы тулыраҡ мәғлүмәтте в упряжке наука и творчества һәм Фәнил Күзбәков исемле баҫмаларҙа табырға мөмкин. Фәнил Күзбәковтың маҡтаулы исемдәре һәм башҡа бүләктәре. 2017 йылдарҙа Шәһит Хоҙайберҙин исемендәге премия һәм Фәтих Кәрим исемендәге әҙәби премия лауреаты. 2007 йылда Рәсәйҙең почетлы дөйөм белем биреү хеҙмәткәре. 2003 йылда Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған халыҡ мәғарифы хеҙмәткәре. Мәләүез районының Фәтҡулла Комиссаров исемендәге премияһы лауреаты. Эшкә ҡайтыу. Ялҡытты ығы-зығы тип юлландым баласаҡҡа, туҙан ҡаплаған эҙҙәргә, баҫҡылап ҡарамаҡҡа. Юл саңын баҫырлыҡ ҡына һибәләп килә ямғыр. Ялан аяҡланып алдым. Үткәндәр мине таныр. Үҙем иһә тауҙарымды таныйым, танымайым. Күҙ ҡоросом ҡайтҡан мәллә, йөрәкте ҡабыҙайым. Һүндерә алмаҫ уны хатта яҙғы һыуҙар ташҡыны, дәртләндереп шартлағандай күктә йәшен ҡамсыһы. Эйәреп кенә килде лә тауҙарҙы япты болот. Үҙ инешенә ҡайталар тамсылар, ямғыр булып. Урал тауым торғанда, Ағиҙелем аҡҡанда, ҡурайым моңланғанда, йәшәр ул башҡорт теле, йәшәр ул башҡорт теле. Тик Уралды ейәнем үҙенә ҡалҡан итһен, Ағиҙелем тулҡыны ҡаяһында бейетһен, ҡурайымдың моңдары йөрәккәйен елкетһен. Йәшнәр ул башҡорт теле, йәшнәр ул башҡорт теле. Һин үҙең дә телеңде әсәйең кеүек күрһәң, телем минең йәншишмәм тиеп уттарға инһәң, йәшәр ул башҡорт теле, йәшнәр ул башҡорт теле. Тылсымға ышаныусы ул, хаҡлыҡҡа инаныусы, ҡоштар моңона йыуанып, яҙҙарға ҡыуаныусы. Кәрәк икән бөркөт булып саңҡый Урал ташында, кәрәк икән бер һандуғас йорт ырыу ағасында. Телем тиеп, илем тиеп, яныр көлгә ҡалғансы, башҡортом тип йырын һуҙыр һуңғы һулыш алғансы. Күңел шишмәләре. Күңелең һай икән, донъялар тар булыр. Ҡороған үҙәндәй даръяға зар булыр.
Күңелең һайыҡмаҫ, шишмәһе урғылһа, шишмәһе һыуына талдары һуҙылһа, талыңда һандуғас һыуһынға моң һуҙһа. Иҙел. Ялың да юҡ, ҡойроғоң да, Иҙелем аҡбуҙатым. Ҡая таштан ҡарағайҙар ҡала һиңә күҙ атып. Ҡала ялбыр өйәңкеләр, ҡала һомғол тирәктәр. Мин дә ҡалам, һағыш тулҡын ҡаға ғына йөрәккә. Уларҙы һин үҙең менән алып китә алһаң икән, һис юғында сафландырып йыуып үтә алһаң икән. Өмөттәрем ҡанат ҡаға, сумайып сөңгөлөңә. Яҙға булһа юлығырмын һыуһылыу көҙгөһөнә. Бүләк итеп алыр уны һыуға килгән ер ҡыҙы. Эй иңләйем Иҙел һыуын, бер һүнеп, бер ҡыҙығып. Һүҙһеҙ генә. Күнегәләр бәндәләрҙең ике йөҙлөлөгөнә. Аяҡ салып төртөп йығыр битһеҙ һөмһөҙлөгөнә. Алдар өсөн генә микән асылған уның теле? Алыр өсөн генә микән яҡтырған уның көнө? Дау күтәрәм. Һүҙ менән эш үҙ-ара ярашындар. Эште эш итә алғандар һүҙһеҙ генә аңлашырҙар.